Rais William Ruto neethiritwe akiriungira Amiru na kinya kubekira mawira ni nkabo ja mirandi mwanya mwanya witi na mbere. Ni mawirane babaingi beethirwe bakirigira kugunika na gukuria kaunti ya Meru, iria kithurano kithiru yamwigikite bunene kiri kurwira giti kia urais. Mwandiki wetu wa nteto Muthuri Muriuki na akumurika na ndene ndiunga iji na mawirane ja rais kiri Amiru na kinya kumurika jaria tayari arikitie kuingia. Miaka iri nandi, mutongeria wa mugongo William Samoei Ruto neethiritwe na ndiunga kathumba ndene ya kaunti ya Meru na inya kaunti ya Tharaka Nithi. Kiri ndiunga iji, noonekene mono akeja na mawirane. Ya leo nimeenda kufungua mambo ya dam. Tuna kira ngugi iria akurita na iria akarita. Kwa sababu tulikubaliana na nyinyi ya kwamba biashara ya mama mboga na wafanyabiashara ni biashara kama biashara zingine. Ndio. Untu bwa mbere burariritie mono ni mantu ja kithoko. Ndio leo ni mimi nimefika hapa kwa sababu tunataka kupanga soko hapa Meru County. Tunajenga soko mpya tisa. Tumeweka karibu nusu bilioni, 500 million shillings ya kujenga masoko hapa Meru County. Na ndene ya kaunti ya Tharaka Nithi. Sasa kuanzia in the next 2 weeks, ndio doctor atakuwa hapa tujenge. Ile mahali iko pale ni mahali kidogo, nilijaribu kumwambia mtu fulani asonge, anasema hawezi kusonga. Mwingine nimwambia asonge, amekwama. So wacha tu nijenge soko mahali iko hapo. Alafu pesa ikibaki, nitawajengea soko ingine mbili. Najenga hapa, nijenge Chagariga, niende nijenge soko ingine, na Gatunga niende nijenge soko ingine. Bajairi ni mantu jegii waki bwa barabara ndene ya kaunti ya Meru, iria mono mono akua ni ikwamite. Sababu katika hii constituency yenu tuko na barabara tatu ambayo lazima tutengeneze. Ndio. Ile barabara ya Kiutine lazima tutengeneze, na nimeamrisha ya kwamba iendelee. Si namna hiyo? Ile barabara ya Athiru kwenda mpaka mpaka KK, pole. Ile barabara ya kutoka Athiru kwenda KK tutengeneze. Na hii barabara yenu ya kutoka hapa kwenda mpaka Isiolo. Akiuga na nandi kuringana nwe, mwaka juju jwa 2024 niju jurari mwaka jwa kuthithia barabara iji. Hizi barabara zote zilizokwama, kwa sababu najua kuna barabara hapa imekwama miaka 4, miaka 5. Sasa tumepangia mwaka huu. Mwaka uliopita ilikuwa ni wa kuthibitisha uchumi. Mwaka uliopita ilikuwa ni kusimamisha mambo ya kilimo, ndio ikae sawa sawa. Mwaka uliopita ilikuwa ni kurekebisha mambo ya elimu ya watoto wetu. Mwaka huu ni mwaka wa kuunganisha stima, kutengeneza barabara na kuweka maji. Mutongeria wa mugongo akijitinya kiathone kia kiwanda kia iria, akiuga mbere ya mwisho wa mwaka juju kethwa giita ngugi. Indi kuringana na mukarigiti wa kiwanda giki, augite no mwanka mweri jwa 8 mwaka jwa 2025. Tumeweka jiwe la msingi, kabla ya mwisho wa mwaka huu, hiyo kiwanda itakuwa tayari. Hawa mandugu waliniambia wanataka serikali itoe milioni 100. Si ndio, boss? Na mimi juzi nimeweka milioni 100 kwa account ya Meru Dairy ya kujenga, ya kufanya hiyo kiwanda. Wirane bungi anenkanire ni ati mbeu cionthe cia ng'ombe ikethwa ikiuma 2000. Sasa bei mpya ya sex semen ni shilingi 2000. Indi nandi, amwe na mawirane jaja jonthe nandi kwa miaka 2, aja nio turi. Nilikuwa nimeweka pesa 120 billion kwa mambo ya barabara. Hii ya Chuka Kareni, hiyo ya Keria Makutuni, na hawa viongozi wenu ndio walipiga kura ya yes, kwa sababu walikuwa wanataka hiyo barabara ikamilike. Tutikumenya tha mwaka jwa 2025 tukethwa tukiigua bubu. Mwaka uliopita ilikuwa ni wa kuthibitisha uchumi. Kana bukethwa bwi bubungi. Mwaka huu. Wakira ndio president aigwara kuua. Muthuri Muriuki, Weru TV, Mutiro jwa Kangangi.